kes ei tea Kiikla, Kiikla asub mäetaguse vallas, kohe üleval. Ilusat vaatamist, see on meie eelviimane Härra kuningas ja naiskuningas. Kuninganna. Oi, vabandust! Tervist kuningas ja naiskuninganna! Tere, politsei üle. Kus sa ringi hulkusid? Kannan ette mõllab. Siin ja seal. Kas rahvas möllab? Ei tea, miks nad möllama pean? Ei, rahvas on korralik, aga see teie naaber. Missugune naaber? Mis naaber? See hiiglane. Aa, hiiglane. Mis temaga on siis? See hiiglane rööviste tütre. Mul läks isegi selle peale hääl ära. Ja, ja no, 100 000 eurot. Ei, ei olla. Või küll. 100 000 eurot. Probleemas. Mis sa selle telefoniga? Meil ei ole. Kas teil on 100 000 eurot? Ei ole. Ja, on, on. On, väga tore, väga tore. On ma toatanud. Mina tean, et ei ole meil sellist raha. Meil on 100 000. Ongi, jah. Palun. Politsiole on päästa meie tütte. Vaatame. 100 000. On, kindel. Ma olen ennegi. Jah. Ja küll, ruttu. Kus kohas see on teil? Mine nüüd juba päästma, tead, mis olemas. Jaa, täiesti olemas, teid ütel saab päästetud, jaa. Kutsume lohe. Tema on suur ja tugev ja võib printsessi hiilata.
püüab päästa. Aga kas sina tead, kus lohe elab? Ei, ma ei tea. Aga ehk oskab teegi teegi juhatada. Lähme vaatame. Mina sammun üle pea. Pidage, pidage, see sild ei pea vastu. Mina olen väga vastu pidage. Võimalik, aga mitte sillana. Meil oleks su abi vaja. Sina oled pikk. Näed kaugele. Ütle, kas sa tead, kus lohe elab? Ei tea ja ei näe. Aga ma näen ühte konna. Konna? Korraks! Muidugi konna. Või arvasid, et ma olen pohle? Ei arvanda, aga konna. Kas sina tead, kus lohe elab? Lohe? Ma ei tea, aga milleks teile lohe abi vaja? No vaata, hiiglane röövis printsis ära ja tahab vabastamises 100 000 €. Oh my gosh! Aga noh, nagu ma ütlesin, mina ei tea. Aga võibolla teab Vares. Vares? Tema lendab palju ringi ja näeb maailma kõrgelt kraaks! Väga õigesti arvatud. Ma tean, kus ta elab, aga ma ei tea, kas ta praegu kodus on kraaks. Ja kui ongi kodus, kas tal ka hea tuju on kraaks? Kust meie teada saame, mis tuju ta täna on? Hea küll, ma proovin selle välja selgida teie, aga oodake nii kaua siin. Kraaks! Ütle nüüd mulle, kas juba valest põstab sulle.
isegi lossi esinema. Ootame vaarest, ootame vaarest, ootame sõbralikult ühes koos. Ootame vaarest, ootame vaarest, ootame sõbralikult ühes koos. Ütle nüüd mulle, ütle nüüd mulle, kas juba vaarest paistab sulle. Ütle nüüd mulle, ütle nüüd mulle, kas juba vaarest paistab sulle. Teate mis? Mul tuli üks mõte. Teeme tsirkuse. Tsirkuse? Just, teeme terve tsirkuse. Raaks, lae tuleb kõik käite. Seened. Kus on seened? Mina olen edasi minna ei kavatse. Ei tea miks. Mina ütlesin küll, et seeni ei ole. No kuulge, kus teid seeni saab, siis olla vihma ei ole tulnudki ju. Uhu, jah. Läbi tagasi, ma tahan koju filmi vaatama minna. Kuulge, täiesti võimatu, võimatu. Üks tahab filmi vaadata. Aga mina tahan süüa. Oi, ju palk. Oi, polši, nii paku. Papu. No mida sa tahad süüa? Aga siis sibulaga. Ei, jah. Jah. Ei. Jah. Kuulge, teeme niimoodi. Pool teeme sibulaga ja pool teeme ilma. Nõus? Okei. Kroos! Kes ütles krooks? Mina. Mina olen konn. Konn? Konnad ikka on palju väiksemad. Äkki on see suur konn? Äkki? Nii, ja miks sa meid siis otsid, mis mure? No, mina õigemine meie tahtsime. Meie? Mis on mure? No mina olen, siis on kass, koer ja vares. Koer ja vares? Palju! Tere päevast! Aga miks te meid otsisite? No vaadake. Hiiglane röövis printsessi ära ja ta vabastamises 100 000 eurot. 100 000 eurot? No ja mis te meist tahate siis? Me mõtlesime, et sa võid meil appi tulla. Oi, teete need sõdimised on meile nii palju halba toonud just. Niimoodi. Ei lähe sinna palju, ei taha ütlina. Kõigepealt tuli lulli. Valmi jõe pea maha. Kasvas kaks uut asemele. See juhelik on nii arg. On jah. Arg üks number. Me ei arva, et temast on abi, aga no temad kohe peitsele. Me ei ole arga. Ei ole arad. Mis juts on? No siis on appi. Jah. Me siis ikka peame minema. Muidu nad tõesti mõtlevad, et me oleme arg üksi. Me oleme suur rohe. Kes on nõus? Mina. Otsustatud. Me tuleme teile appi. Aga enne veel vaatame oma varustuse üle. Ja siis hiilase kindlusesse! Ooh.
iirlased. Miks neid nimelikult kutsutakse? Nad ei ela ju Iirimaal, vaid siin lossis. Mitte iirlased, vaid hiirlased. Said aru, hiirlased. Veel hullem, see tuleb nagu oleksid hiired. Hiiglastega võrreldes olemegi nagu hiired. Nii kaua, kui me ei kasva hiiglase mõttu, siis kutsutaksegi meid hiirlasteks. Veel naljaga mõeks, kui meid kutsutakse hiiglasteks. Kes seal nüüd on? Võtio, ma pean vist vaatama minema. Kus uks meil on? Tsirkus! Hakkasime jah panas peast trikke tegema! Hurraa! Lapsed! Lähme vaatame kohe neid imeloomi. Lähemalt. Nii, kas? Kas? Minu hea kas, mida sa siin teed? Me tulime siin päästma. Päästma? Päästma. Ja sina ka koer? Miks te mind päästma tulite? Me tulime siin hiiglase käest vabastama. Hiiglase käest? Minu käest, kujutate lapsed, võtte minu käest. Ta ei hoia ju mind kinni. Ei hoia. Käin siin tema lastega mängimas. Ja mul on palju väikseid lapsi. Ma arvan, et politsiunem tahab kuninga käest raha välja petta. Täpselt. Politsiunem saab raha, aga hiiglane jääb süüdi. See on küll paha lugu. See on ju ebaõiglane. Politseerim kinni võtta! Siia tuleb! Siia tuleb! Kus on? Mis ta siia tuleb? Lähme! Jaa, teate, mul on üks plaan! Ja mul on külalised ja mul on lapsed ja... Printsess! Aeg on koju minna! Ma ei taha. Ei taha koju minna? Miks? Lähe koju! Stenaabim sirkust! Sirkust? Jah, politsei ülemad võtab... Mis asi see sirkus on? Sirkus! Sirkus? Ma nii käelt ei ole! See sirkus on! No võta istet, siis kohe näed! Ei taha koju praegu! Ja. Hakkab loomade sirkus! Sirkus! Nüüd näete koera, kes kõnnib ainult kahel jalal kõigepealt köhtes ja siis selges! Hea küll, kui peab minema, siis üks ma lähen. Mis teha vaja siis?
käest seda raha ja siis need seotakse kinni. Ei, miks kinni? No, on trikk selline. Trikk? Ja, jaa, kas sul pärast lahti? No selge. Millega ta kinni seotas? Oh, kahtlane. Kindele. Jah, tees kiide. Aga... Ah, jaa, no kaudame ka ära, et te ei saaks seda lahti. Võta see tuk tal ka ära, muidu saad torkad endale näed. Ma ei ütlesin kaks mõõka. Ära liikku, ai! Kas käed on kinni? Jaa, on küll. Siis kassu! Aga käed on! Käed on! Käed on ikka kinni! Tere, põrgul! Kassu uuesti! Aga käed on! Käed on ikka kinni, nüüd tehke laati, ma ütlen! Ei saa! Miks ei saa tee laati, kassu? Kas on uksi? Mis ole tump sõnd, tee laati! Siis ma aga mul oleks selle raha võibolla kõik tagasi toonud ja võibolla. No ja, aga tegelikult pääske mind ära, ma võin teile kasulik olla. Ma võin teile lossis tsirkuse tegemise luua anda. Teeme tsirkus. Ja, see oli ju kõige parem tsirkus, ainu, mida te eales näinud olete, ainu. No ma räägin, ma annan teile lossis tegemise, tsirkuse tegemise luua ja homme päev. See ei ole üldse tähtis, aitäh teile ja hea päeva teile, ja aitäh teile. Aga nüüd teile! Yes! Tsirkus tegema! Tsirkus! Tsirkusele! Kas sina tuleb ka kaasa? Teate, mina ei tule, aga võtke minu lapsed kaasa, nendele tuleb see kasuks. Ikka Thank you.
külade seis koos Sadala külade teatriga tänab, et võtsite meie kutse vastu. Ja kogu pere etendus on see, mida ei ole meie teatriõues veel mängitud. Kogu pere etendus on meil väikene õhus olev mõte, mida me võib olla, kui meie lavastaja võtab ette, mängime viiendatel ehk järgmisel aastal külateatrite päevadel. Meie sidusus lasterühmaga on just see, et meie lavastaja teeb nii kahes lasterühmas kooliaste rühmadega sidusust, seob siia rahvamaja juurde lapsed näitlema ja teeb täiskasvanutega. Eile meil mängisid omad lapsed ja olid meie külalised siis Kaalepi kratid ja täna siis teie, aga teie vanus siis ma sain aru on 6 kuni 60! Värskelt saanud 5! Värskelt 60! Nii, see on hea! Siia kotti me panime teile tänuks igale midagi jagub kindlasti siit. Eks vaadatakse üle, kes mida saab üldse. 60 ei tohi kommi süüa, 60 ei tohi mänguasjadega mängida, 60 peab laskma ennast pesta. Mina enam siia ei tule! Nii et jõuamegi sinna mooni, et meie kui kingi... Mida me anname oma külalistele on selline ilus karbike. Taga ja lõna ja aroomiga ja see on laupäeviti hästi oluline. See on see, see. Juhendaja vaatab, kes kellega koos pesema peab. Siis on igale kindlasti külateatrite ja seotud väikene kirjutusvahend. Ja et teil oleks seda ühist rõõmu ja hetke, siin on kohed väikesed munad, mida saate koos ja 60 võib siit ühe muna süüa. Aitäh! Vaikka tulen ka tagasi, jah! Nii et ka siin on teile kalender, kus te siis teate, millal meil järgmisel aastal on viiendad päevad ja võib-olla te tahate tulla mängima meile. Jaa, ikka tahame, jaa, jaa, see on kõige parem teatrite festival, jaa. Ma arvan, et viiesed ja see 60 kindlasti tulevad ja teised peavad tulema ju. Nii et aitäh teile ja... Lõikasime välja mõningad tänamised, kes on meie teatripäevi aidanud ja ma märkasin, et meiega on ühinenud Triin, meie vallavanem.